ikumkani yabathembu sithi Solibas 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 Bantwana bahle Alala ha yakhala ingqangqo Bantwana bahle ayomini yam leya namhlanje imini kaCIC andiziwenza bade njengoko senindibona uba ndingqungqumbana ipone round engangesheleni namazwi am ke azawuguqa khothama ngabi made mandiqale ngonibulisa ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu amen long live the spirit of Christ long live the power of Jehovah long live hallelujah andizelwanga ngokutsha ke loo nto ayithethi ukuthi ndiguqukile ndiselela qaba nilaziyo ndisengulaa mkhuthuka niwaziyo into nayo ngathi ninembeko kakhulu niyakwazi na ukuthi futheke Kaniti futek mthunu futek Kaniti futek mandashe futek Kaniti futek kashalia futek Itigelento xa umkhwanazi ethetha xa umkhwanazi eqoqa izinto induthu kapresident mayifunquke phansi ngamaqaqa phansi phansi ngengada phansi phansi ngamagiyogiyo phansi Oh bantwana bahle indlela sisina sidedhelana kaloku bantwana bahle ndimi igqala apha nale minyakana yami 5 kodwa nivile ikumkani nimvile usilo sohlanga njengoba mna ndiswaya ngenxa yeminyaka yezi kumkani qaqambileyo yezi umntana wohlanga anizundiswela uzabekho kum nam ndikuye yiloo nto xa kuthethwa ngale ikumkani xa kuthethwa ngalo umntwana yasika inimba kola maqaqa ngo-Oscar zizinto ezo zojulu zilambile ihagu zabathembu zifuna into otya impundu zika-Oscar zikhona ihagu zethu zakondliwa ngeempundu zika-Oscar ilokonya lomzabalazo abathengisi bama-Afrika izibhedengu zezwe lethu khulani ke niqiqe bantwana bahle nazi uba akusekudanga phambili ngu-CIC inkokhelo elandelayo emveni kwale ngadi ikhoyo Kaniti futek, Cyril futek
Ngena CIC ngena. Tata Julius Malema tata. Ndingaphinde ndithini? Uba bendiyimbongi ngendisithi ndeqongqololo. Aha! Ala! Kelelani umale mukuchukongu yasikolo ze ayiwe chuchu siyothenga amayeza sibulala izinja kelelani umale mukuchukongu yasigeleze ayiwe chuchu asyo thenga amayeza sibulala izinja yamanzu uqhamuke ezantsi uphephela asyo thenga amayeza sibulala izinja yamanzu uqhamuke ezantsi uphephela asiyothenga amayeza sibula amandla forward with expropriation of land without compensation forward with expropriation of land without compensation forward mandla ngawethu ngoku kufike ithuba loba sibize uconvener